Уахгьы-ҽынгьы Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа 220 киловольт иҟоу ацәаҳәа аԥсахразы аусурақәа ирҿуп. Иаанхаз маҷуп, егьырҭ зегьы аусурақәа ахыркәшарахь инеихьеит. Ҩымз инареиҳаны иҵуеит зымчхара ҳараку ацәаҳәақәа рыԥсахразы аусура еиҿкаауижьҭеи. Уи аамҭа иалагӡаны ирыԥсаххьеит 31 километр инареиҳаны ацәаҳәа. Ҭыԥқәак рҿгьы ашьаҟа ҿыцқәа дыргылеит. Провод на всём протяжении трассы будет заменён. То есть старый провод демонтирован и подвешен новый провод на всём протяжении трассы от Чегвара 220 киловольт. Ну, кроме этого, были проведены работы по установке дополнительных опор. То есть на этой трассе нами были установлены, где были такие большие длины пролёты, четыре дополнительные опоры. Зымчхара ҳараку афымца цәаҳәа Ҽгәара ахархәарахь ирыҭан 50-тәи ашықәсқәа рзы. Уи аахижьҭеи араҟа ацәаҳәақәа рымԥсахыцызт. Ҳтәыла ахәҭак арҭ ацәаҳәақәа афымца лашарала еиқәнаршәон. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цонаҵы, ауааԥсыра Урыстәылантәи ауп афымца лашара шроуа, иҳәеит Амшын Еиқәа афымцамч аоперативтә технологиатә усбарҭа аиҳабы Руслан Кәарҷиа. Пропускная способность его была низкая. Мы не могли в пике грузить Ачигвару выше там 260 мегаватт. То есть дальнейшая загрузка могла привести к аварии. Электроэнергия, ну, в Абхазию поступает со стороны Российской Федерации. И поэтому линия Ачигвара в данный период, она и так будет, ну, отключена. Поэтому мы будем продолжать работы по замене грозотроса. Иҳараку ашьаҟақәа ирықәланы аус руеит амонтажникцәа. Арҭ аԥышәа змоу аспециалистцәоуп. Араҟа аусура зегьы ирылшом. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз аҳаракыраҿы ацәаҳәа амҩангара иаҿын. Дара ирҳәоит рус шыуадаҩу, аха бзиа ишырбо. В первую очередь высоту не надо бояться, а потом свою надо делать, знать, и всё. А сейчас что вы делаете? Опускаем провода, демонтаж, монтаж. Ацәаҳәа аԥсахра мышқәак рыла иалгоит, уи ашьҭахь амшцәгьақәа раан амацәыс ацәаҳәақәа рааигәа иназмышьҭуа адаҷ ахыргоит. Аусурақәа анхыркәшахалак ашьҭахь ауп ацәаҳәақәагьы ахархәара анрырҭахо. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.